Vyũ. Kwanza mũndũ ũkĩla andũnĩ yu, asye Wĩlũvaĩ mũthũku, kyaũ, akimangwa na andũ na mavia. Nĩ kyaũ kyo kĩmbithĩ kyaku kya kwĩtha wendekete na andũ, Ngai kwĩtha kwĩkĩte ngoonĩ sya andũ, kethĩa watu wanakupenda tu? Maandĩko maasya ai, wambũkĩlya, I will draw men. Ngai e nzĩa ya kwĩkusĩsya andũ aetete kũla ũĩ. And if God is in you, e na capacity ka ũkusya andũ mokĩte kwaku nthĩnĩ. Na kĩla Ngai ũkũnengete ũnenge andũ. Nũndũ andũ maithi direct kwake, nũndũ andipositie kwaku. Yu mokaa ũmantha store. Na ithyĩ twĩ twĩthaa twĩ store ya syĩndũ sya Ngai. So kĩla ũmanthaa nĩ kũload store yaku. Yu kwoou siri nĩ myaũ ya kwĩtha wendekete na andũ? Na waina wathi tu, ũyĩthĩa masembete mũno mawone. Nĩwĩsĩ, nakwĩa kwĩthĩwa na Ngai na kũkua syĩndũ syake na aũnenga, nĩ lasima andũ mendeew'e nĩ kĩla weekie. Na ketha wakĩkie na Ngai, wakĩka o na Ngai, andũ makamanyaa nĩwĩkĩkie na Ngai. Ĩla waema ũkĩka, wakĩka wĩkĩ kĩvathũkany'o, nĩw'o andũ mambĩĩaa kwona ve kĩndũ kĩnaendie naĩ, because ĩvinda yĩla Ngai ũnambĩĩe, ũneekie kĩndũ wĩ no Ngai, andũ nĩmanamwĩwie. Neka ngũtavye ve kĩndũ very sensitive andũ matesĩ. Mũndũ wĩ Ngai ndola. Mũndũ ũkuĩte veva wa Ngai ndola. Don't change the spirit. Ũmũnthĩ ũyũ no nũke, ũkesa ĩthĩa kweli nĩnambĩĩie, nũndũ maandĩko yu wĩw'aa mayasya ĩ, mwambĩĩie vevanĩ kĩmũminĩa mwĩĩnĩ. Ũmũnthĩ ũketha nĩ Ngai nĩwe wavoya Ngai aũnenge wathi, wait on God. Ti sawa? Nthĩnĩ wake, in God. Mweteele we Ngai wĩ nthĩnĩ wake, aũnenge wathi. Lakini mavinda angĩ, no wĩw'e ta waselesya message, ũkambĩĩa ũvundavundany'a. Na nũndũ wĩ mwini, ũyambĩĩa ũvundavundany'a. Na kũla kũvundany'a nĩw'o wĩtawa ũsoli. There is difference between art and ministry. Ministry, it is more spiritual. Art vaingwa mũndũ, art no ũmbe mbisũ, art no ũandĩke poems, art no wine wathi, ũkaandĩka wathi. Ũkĩsa ĩthĩa wĩ mũseo kwa kũandĩka. But kĩla kĩkwĩsa kũete kĩvathũkany'o, it is the power that is pushing that message. Ndũkaaĩtĩkĩlye kĩndũ kyumaalũke kĩte mĩuke na mĩthyũmũ ya Ngai. Nũndũ mĩthyũmũ ya Ngai yĩna capacity ka kwĩkĩa kwosa andũ, millions of people, methĩwe ngoonĩ yaku. Na all the time they love you. Na vai kĩndũ ũtonya ũmanenga. But next, kĩla kĩngĩ ndonya ũkũtavya nĩ, either wĩ true to yourself and to your ministry. The Bible says, "Live worthy your calling." Ĩkala sawa na wĩto waku. Ndũkoka ũmũnthĩ ũũ wĩthukĩĩsye wĩw'e, "Mbona Faith Nzilani ve kawathi ũnainie, na ũndũ ũnakainie, nenda kwina kakwa kailye ũu." Na nũndũ nĩsĩ ndangĩlya wasya, nakwa nĩngũmwony'a. Ni no tako, ũ producer nũ, nenge namba yake. Ainewa namba ya producer. Nũkwatya? Yu ĩsa ĩthĩa yu nĩwasemba, lakini ndwĩsĩ wathi wa Nzilani ũpushĩtwe nĩ kyaũ ĩtina. Because there is always power in that music and that melody. Kĩla kĩsukumaa wathi ũsu ũvike mathayũnĩ ma andũ. Ũ address mũndũ, endeesye kĩndũ ambe ũngame. Nũndũ vai sua mũndũ ũkakwĩthukĩĩsya ate mbĩsĩ. Wow. Na yu katika, ve ĩkũlyo andũ mekũlĩtye mũno, na mambĩa ndikale kũkũlya. Scandal ii sya ini syĩkũmbĩlaa aini, na syĩkũmbĩlĩte ini nĩsĩ nũsyĩsĩ. We mbona tũtaa kwĩw'a na ĩmwe? Nĩasya nĩ mumo, nũndũ vai mũndũ wasya ndesa ĩthĩwa nĩ scandal, number one. Nĩw'o. Number two, ve syĩndũ sya ũw'o na ve ingĩ sya kwilĩĩlwa. Life ya Christians, it is a system. It is a structure. Na ministry yonthe ĩte ina structure, kana ĩte, ndyĩsĩ ũndũ ndonya kũelesya, lakini nenda wamba ũmbĩthukĩĩsya nesa. Wilberforce Musyoka e pastor wake, Reverend Mutisya, nĩwe wĩ mũsyĩ. Nenũka mũsyĩ Ũkamba. Kanisa wĩvo? Reverend Mutisya. Twĩthĩwa Habitation of God Sanctuary, Mĩamba. O na wathinĩ nĩnamwinie, tio wewie? Nĩwe pastor waku kuma tene? Kuma tene. O kũu ndũvĩndũangaa makanisa. Nĩngĩ wĩvĩndũa makanisa, ĩvĩndũa ĩthe yaku ata, wĩka ata? Ii, kosyawa na wavikanga vandũ ĩsyoka yu, ũthi wasya akae yu no nĩsyaiwe yu. Na kĩla kyatumie nĩ choose Reverend Mutisya nĩ kwĩthĩwa number one, ndika ministry, nũkũelewa kĩla ngwina, ndeto kwa ndeto. And here in Nairobi, nĩthĩawa Deliverance Church Airways. Reverend Michelle and Hester Mang'eli. Asu nĩmo asyai makwa ma kĩveva. Here in Nairobi. Nĩmew'aa kĩla ninaa. Kĩu nĩkyo kĩũsiĩaa kũlea kwĩthĩwa na scandal kana? Ti kũsiĩĩa kwĩtha na scandal. Issue ya scandal nakwĩa ĩ, vai mũndũ ũtetha nayo. Kwa kwilĩlwa kana kwa kweli. And I think direction ya issues ithi syĩthaa na ma scandals na syaũ na syaũ, it is not even a topic to discuss. Nĩkwĩthĩwa kĩla mwini e pastor wake. Na mavinda maingĩ onela na syĩndũ imwe syeethĩawa kĩsevenĩ. People could call me, could makangũlya. Na yu ndimakũlya ĩ. Nye. Ndwakũlw'a na andũ ĩ. Lakini amba ũsũngĩa. Wĩmakũlya ata? Amba ũngũlye. Nĩkana ngũsũngĩe. Nye, ve mũndũ ndiandĩka vaa kwa Facebook asya ĩ, ĩla aini makwatwa nĩ ma scandal, nawe tũtakwĩw'a na ĩmwe, aya we nĩwendekete na andũ. Nũmetaa, ũkamekalya nthĩ, ũkamatavya. Kana syĩndũ isu ti nzeo, nĩmekwananga ĩsyĩtwa ya Ngai, nĩmekwananga. Nĩwĩsĩ, andũ aingĩ maneenaa number one ta mashabiki. Number two, maneenaa ta ashirika. Nĩneenaa na one of my friends. Namũtavya, there is a preacher and there is a pastor. Pastor nĩ mũsyai vyũ. Nĩkyo wĩw'aa mũĩthi. Na mũĩthi ena assignment ĩmwe. Na nĩ kana ũkwate the whole picture nesa, mũĩthi ena assignment ĩmwe ya kũtia 99 amba ũsũvĩa kaa kamwe. Vai mũndũ wendaa kwasya. Na sometimes mũndũ e mũũmĩsye, andũ ala aingĩ makũnaa mũno, makaũmĩĩsya. They are the believers. Nĩkwĩthĩwa ve ĩla Biblia kĩtaa self-righteousness. Ĩla maandĩko masya, it's like a filth rag. Nĩ ta yĩndũ ĩtembũkangu. Ũkĩsa kwĩthĩa we wona wĩ mũseo, lakini nthĩnĩ, Ngai asisya ona yĩndũ ĩtembũkangu. Na yu, andũ aingĩ nĩmethĩaa na mĩtũkĩ ya ũsilĩla. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkwĩa, those things ila syaĩ vo andũ nĩmangũlasya. Lakini ngamea ĩ, every mwini e pastor wake. Kĩla mũndũ e vala ũthaithaa, na e vala ũavĩkaa spiritually. Kũyo angĩ mate makanisa. Nĩwĩsĩ, ũmũnthĩ ũyũ ndikwata mũndũ ngamũtwaa kanisanĩ ngamwĩa tũlĩa vaa. Unless ala nĩmendaa. Ala twakomanie namo nĩmamendaa. Asu nĩmamendaa, nĩmatavasya ngamea, please, have a pastor. Because there is a difference between authority and fame. Whether wĩ famous, lakini ũte authority. Nũndũ fame nĩ influence. Lakini influence ti authority. Ve mũndũ waĩlĩte kwĩtha na authority ũkesa kwĩthĩa nũkũneena kĩndũ kĩkethĩwa, nũkũneena syĩndũ ikalaini, nũkwĩka syĩndũ ũkesa kwĩthĩa syĩndũ isu syalika where they belong to be. But challenge ĩla yĩvo nĩ ũmũnthĩ ũũ, no nĩw'e nĩ famous than my pastor. Because ĩthĩa pastor wakwa ndesikie, ninyie nisikie. Na yu kĩu kĩinichanganya kwona ta nĩ na authority, ngatupa kyaũ authority nũndũ wa fame kana popularity. Kĩu nĩkyo kĩsumbũaa andũ aingĩ. Ũmũnthĩ ũũ Faith, Ngai nũtonya ũkũkĩlya. Na Ngai akũkĩlya, no akũkĩlya wathi ũmwe. Nona wathi ũmwe, ũkawina, akakũkĩlya wathi ũsu. But pastor waku aendie through every process. Ve syĩndũ ũtaathi ĩkanothaĩ, we kĩla weesile akinyie stairs yaithaĩa. Nũndũ nĩwaendie atavany'a kũũ nthĩ, nĩweekie. We ũmũnthĩ ũũ waina wathi ũmwe wa kũete ku kwĩ pastor. You need a man of God ũla ũtonya kũũtavya the process. Na mavinda angĩ, mwĩthukĩĩsye. Because challenge ĩla nĩ nayo, even andũ ala tũmenta ũmũnthĩ, aingĩ moo, ũsyaasya mũndũ ũmũnthĩ wĩ mwĩai, ũendee nesa winĩne, winĩte nesa, kĩla ũ need kwĩka, wĩ need o kwĩthĩwa wamanya syĩndũ na nĩ kana ministry yaku ĩthe ĩ stable. Nũndũ kethĩwa ndũkamanya syĩndũ isu, ve kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kĩka shake ministry yaku. And that is why we need pastor, kana mũndũ ũtonya kũmenta, na mũndũ ũngĩ ũtonya kũvingũĩa mĩomo. Yes. Wow. Na yu kwĩtha wĩ mwini wĩ nguma, nĩnĩsĩ nĩwĩtawa syathĩ mũno, sya mathiko, sya harusi mbingĩ. Ũbalance ata syĩndũ isu na family? Ũkethĩa nũtonya ũthi mũno, ũtonya ũthi wiki mũima ũkathi ũminista kũndũ. Ũibalance ata na family yaku? Yu topic ĩsu nĩ nene ki tũimĩneenea. No number one, nĩ kũkonia your calling. Na nĩ kũkonia your partner. Kĩveti kyaku nĩkĩsĩ kabisa this is a calling. Na kĩveti kyaku nĩkĩsĩ wathi mission, wĩ mission. Na kĩveti kyaku nĩkĩsĩ, nĩkĩkũruhusiĩte ũthi, nũthaĩtw'e. Nũndũ vaingwa kĩndũ kĩthũku ta kumĩla nĩkwĩthĩwa yu nĩwĩtĩtwe kũndũ noithi. No. Ũyamũka kwakya ĩmwe nendete. Akaĩ vaithaa vailyo. So, na we mwene, like my wife, nĩwe wanthaisye kwĩtha nĩ ndi minister. Yes, but when there is, ĩla kwĩna church event, nĩnĩkansoleaa mĩkutano, maybe ketha nĩna mũkutano. Church event ta ĩva ya kanisanĩ kwenyu kana? Kwitũ church, vala family yakwa yĩthaa, na vala nĩthaa, Deliverance Church Airways. Kwĩna issue ĩkũconcern, ĩsu no nĩ cancel mũkutano. Number two, ĩla vena kĩndũ very sensitive kana important kĩũkonia family yakwa, that is, ĩsu ĩ lasima. O kũu nũkanzelia syĩndũ nũndũ wa family yaku? Ndio depend programs ila syĩvo, na mbingĩ ti atĩ kwingĩ nĩ kũcancel. Nũndũ mbingĩ ti plan. My wife, she ĩwĩthaa e aware kana we have this meeting and this meeting. Ngetha meeting ĩno, ngetha meeting ĩya. Aya, we nĩwĩkĩte collabo na andũ? Ũkolabo? Nĩnĩkĩte collaboration na andũ. Lakini many of them na neekaa tene. Na ala neekie nambĩĩa kwĩsilya ũmũnthĩ ũyũ nĩneeka collabo na mũndũ. Na namũnenga platform. Na ĩmaanisha e need mũndũ ũngĩ meke collabo, amaintain ĩla platform. Kĩla nĩkaa. Wĩthĩa we atena collabo ndaina. Wĩsĩ kwa andũ wĩthĩaa yu. Yu ĩsa ĩthĩa yu nĩwamũnengaa na wamũexpose platformnĩ ũtena content yayo. Ve principle ĩmwe katika business. Ndũ advertiseaa kĩndũ ũta stockiete. No kĩndũ ũtenacho. Nĩtũtonya kwasya, "Nenda iatũ, nĩna iatũ 2000." Wĩna kĩatũ kĩseo kĩla kĩkuma 5000. Na semba ndukanĩ kwakwa, andũ mooka, maĩthĩa ndwĩna stock. No tondũ ũmwe na ila crisis sya mauta. Ũkĩsa ĩthĩa ĩĩ ĩ petrol station, kĩla mũndũ elika, akakĩta ũlikĩla vu katĩkatĩ, akathi kumĩla, nũndũ mayĩvo. Nũkwatya? Nĩkaa ũũ. Many of those people nĩendaa studio namo. Create time, we go. Mũndũ akwĩtye collabo yu? Ĩĩ, nĩtavasya mũndũ, ngamwĩa, the best thing I can handle issue ĩsu ya collaboration nĩ nũke, ũke studio, wĩna wathi ĩĩ, let me listen to your song. Let me be there in studio. Eka tĩthĩe vu naku studio. Ngũtetheesye vala ndonya ũkũtetheesya kũ develop your content, kũtavya this content walĩte ũmĩete ata nĩ kana andũ makwĩthukĩĩsye. Nũndũ no wĩthe na message nzeo. Ona andũ angĩ ti atĩ me need collaboration, aĩ mokĩle. Me need kũmanya kũarrange wathi, nĩ kyaũ kĩla naĩlĩte ũtamũka mbee wa kĩva. Nũndũ wamina ũmanya nĩ kyaũ kĩla ũ need ũtamũka, kũmanya kĩla ũũtamũka mbee wa kĩva, wĩw'a wathi wake wa sound nesa. Angĩ wĩmea, this kind of a song, enda ũmũkũnĩle mũna, Na this kind of a song, yenda mũkũnĩle ũngĩ mũna. So, much as no ũseo na no nĩke collabo na mũndũ, importantly, nĩ kwĩkala na nthĩ na mũndũ, ũmũdevelop we, wĩse kwĩthĩa ndeũkũtegemea kwina, etegemea knowledge ĩla ĩ nthĩnĩ yake, na nĩ wa learn. Even ũnĩ, ayumya wathi, wĩse ĩthĩa nĩweemanya. No idiscover mũndũ, talent yake na capacity. Atonya kwĩtha, atonya kwina kyaũ, nzĩanĩ yĩva. Na yu katika mbathi ila syaku waina, nĩ wathi wĩva waku wendete mũno? Ndiũkenga. I can't lie. Ĩĩ? Kwa hiyo ũla we wĩ ngoonĩ yaku wendete mũno pyũ? Nĩnĩthukĩĩasya mbathi syakwa. Na ve imwe ndaaumya. Ĩĩ? Nĩ vata syo mũno. Serious. Ũtaaina lakini wĩ vata. Ĩĩ, no nĩta nĩna more than 20 songs. Nĩ recordĩte, they are there in my studio. Lakini ndwalekya vandũ. Ndwalekya. But I love them. Ve mbathi syaku syĩ YouTube syendekete mũno site mavisa. Kĩla kyatumie ũtasyĩkĩa mavisa ĩkyo? Ta ũla wa kũatĩatĩanĩa na Loto. Nĩ so many. Mbingĩ vyũ. Umo waku. Matindaa metĩtye kũũ na yu ndiseng'a na syĩ mavisa nĩkanaa mwana. No tũkeekĩa. No tũkeekĩa. Nũndũ video, mbathi imwe naonie the message yambo sink mathayũnĩ ma andũ. Because mbathi mbingĩ ũrealize nĩna message, nĩna worship, nĩna motao, na kũthuthya. That is my ministry. Na so tweteele mavisa soon. No tweteele, lakini nĩkĩteteela mbathi ingĩ mpya isu kwasya no tweteele isu kana ingĩ. Nũndũ tũneteelile mavisa twesa kwona kwa ũu. Kunĩka mũnuka. Ĩ kĩtumi kyaku kya kwina wathi ũsu nĩ kyaũ? Kauvu konie kwina watene. Kauvuvu. Kaseng'a. Kaseng'a mũno. Nĩkĩ Ngai? Nĩkĩ Ngai? Wombie nthĩ. Wombie nthĩ kũlũmene. Ũtanamba ũsilĩla Ngai mawĩsĩlonĩ. Tĩkanenga revelation ya wathi ũsu nũndũ nĩũthaũkaa na no plain. Ngaya mũnuka. Tio plain. Hapana. Kauvu. Waokie na kĩndũ very unique sana. Mavinda angĩ, nĩwĩsĩ mavinda amwe tũ andũ mombĩtwe me atweku mũno ngewanĩ ya kũlaumu na kwĩkũlya kĩla kĩndũ kyonthe wĩthĩa kĩla kĩndũ wĩsa ĩthĩa. Na we mũndũ ndeyonaa. Ona ũmũnthĩ ũkoka vaa wĩanĩ ũthatĩte, andũ maikũkũlya ĩ kyaũ. Nĩ mũndũ ũngĩ vaya, ona ndasyaĩtye mbee, ooka ngima. Aya, twaũkũlya naku wĩsyaĩtye mbee. Aiee, nĩwe ũteesyaĩtye mbee. Nyie nĩnĩsyaĩtye mbee. Na keethĩwa kũsema ũla ũkwelya aũkima, aũsyaĩtye mbee wĩalĩte, ĩtha wamwona na wamwathũkĩa. Kĩu nĩkyo mũndũ e ombĩtwe wa kũlalamĩka kana things are not getting better because of so and so. Na angĩ malaũmĩaa Ngai. Na nĩkyo kĩtumi natavanisye ũvoo na kaĩndũ kau. Kauvu. Ĩĩ. Nũndũ kekalaa upside down. Kekalaa kakulumene ko. Kekalaa kwete kasyaĩtye na nthĩ. Na yu nĩ kwambĩĩa kwona syĩndũ ĩ. Kakona, ĩĩ, na kayambĩĩa kwona Ngai mwa nũtataa ũthĩny'a andũ. Kethaa na andũ maendete upside down. Ona ng'ombe onasyo anasikie ũu. Nayo aya mekanĩtw'e ũu. Yu wĩsa ĩthĩa ko keona mwa. Keona nthĩ ĩkulumene na kĩla kĩndũ kyonthe ĩkulumene. Yeah. So, mavinda angĩ andũ no wĩke kĩndũ kwa nia nzeo. But nũndũ wa perception, perception, kana mũndũ vala ũsyaĩlye syĩndũ, ayona nĩwe wĩna issues. So that is why nainie wathi ũsu. But my message, message yakwa yaĩ, message yakwa, actually, ndyaĩ kaũvuvunĩ. Yaĩ vayo. Message yakwa yaĩ, mũndũ waĩlĩte ũsũvĩa ndoto. Ndoto mwenda nĩ sũvĩa. Nĩ nũkwatya. Andũ aingĩ nĩmaneenaa mũno mbee wa kwĩkala nthĩ. ambe kũtekeleza kĩla ũkwenda kwĩka. Ũkethĩa kĩla mũndũ w'onthe wĩsĩ. Ĩ, ve andũ yu, ũmũnthĩ ũũ ngoka ngakũtavya, ngakwĩa, kwanza eka ngũtavye, nenda kwambĩĩa kawĩla, na kawĩla ku nenda ĩkĩa tũlatũ, na ndyongela ngũa sya syana. Nonie siithi mũno, nũndũ mũndũ wĩna kana, ko kana ĩko keyosea, kaasya mama hii ni yangu, kayosa. So, watavya mũndũ, ũnĩ wake aikwĩa, ona nauma vandũ, ngũseũvya kyaũ? Ngwenda o kwĩka kaũndũ. Wĩmũkũlya ĩka ũ? Ũnĩ wake wĩthi wĩthĩa nĩweekĩie. Aũsĩ idea kuma kwaku. Mavinda angĩ Ngai aũnenga vision. Kilĩlya meona. Nũseo ũkamĩprotect, ũkamĩtekeleza. Na ũyũkĩlya kw'oko ũkũsĩĩe. Nũndũ ũkũsĩ ndwingwa vingamisi. Lakini vision nĩ yaku. Ũkũsĩ nĩ wa andũ. That is my message. Wow. Jasi easya ethĩawa ũathimo mũno kwitũ. Susan Sam easya Ngai wa mĩthenya. Ngai wa mĩthenya, manyĩsya ngoo yakwa kũkwenda. Wathi ũsu mbona ndwaĩkĩa mavisa ona? Mbona we message ya ũlikile na we wendo mavisa? Ile thio kwosa ũkangaa nĩongele o kũndũ. Andi ũkĩlya moko ũkanganĩ. Isi. Wathi ũsu twĩkĩe mavisa. But we actually ona ũsu twa shoot ya. Ayo lero nĩ chaika. Yu. Kwa nũndũ ũrũthĩnia. Ti kũmũthĩnia. Eka namba ũkũtavya kĩndũ, Faith. Twenda wathi ndũ tũnenge. But you, eka ngũtavye Faith. Vaingwa kĩndũ kyũmũ, lakini kĩtethasya ta kwĩthukĩĩsya Ngai. No wĩkaa syĩndũ. Aye, you are very different by the way, nũndũ yu. Aini meina chamba sina mavisa, lakini yu. Ila tũkwenda syaku tene, ndũkwenda ũtwĩkĩa mavisa. Nĩngwĩkĩa. Tũtũkilye tweew'a ũngĩ. Lakini nĩsĩ twĩtwĩkĩa isu sya tene mavisa. Nĩkĩ? Andũ ndivyo ina mũvango. There's a possibility. Na nĩngĩ, o mĩtũkĩ, I guess. O mĩtũkĩ. Nĩtũkwathũkĩa. Ũsu wa Ngai wa mĩthenya. Nĩw'o ũkwenda ĩkĩwe mavisa wa mbee. Ũsu ona no mbĩte videonĩ. Nĩ vata naw'o mũno. Ndũkolwe nĩ umo waku na kaũvuvu kaseng'aa mũno. O vaa ngalĩko sya Matilikũ twĩ nthĩnĩ, ũsu etawa Kioko Mũteti. Na ĩndĩ, katika mbathi sya Wilberforce ila syonthe waaina, ve namba ĩvuvu kĩonĩ, nĩyo ngwenda ũkavikie na ũkũna. Na Skiza Tune ĩla ĩkũĩa, ũivinyĩĩa 11 wĩkĩe ta Skiza Tune simũnĩ kwaku. Ĩndĩ syo vai wathi wa Wilberforce ũtakũathima, nũndũ vai ũmwe wĩ ũtaathima. Yu nĩwe ũũsakũa wenda wĩva katika namba ĩsu ĩvuvu kĩonĩ. Ve namba ĩvuvu kĩonĩ, wasisya nũmyene. Na wakũna ũivinyĩĩa 11 nĩ kenda wĩkĩe Skiza Tune ĩsu, nĩtũkwĩtha tũimũnengelelye credit. Queen Rosie easya, "Msalimie sana, I'm just in love with all songs." Bernice easya, "Hiyo swali, he is a blessing himself, all of them." Festus Molo easya, "Kaũvuvu kaseng'aa mũno." Liz Mombu easya, "Na wĩmũkethya mũno na wĩmũtavya akethw'a nĩ shambiki wa kuma Ulu, na twĩthaa twĩ vata nake mũno." Connie Papu easya, "I love all his songs. The only Kamba gospel artist who ministered." Aha. "Big up, man of God, more grace." Ũsu yake nĩ Liz Forgiver. Doris Regina easya, "Hi Faith, salimia Minister Wilberforce Musyoka, tũyailyo twĩkĩte kwaĩlw'a nĩ vinya wa ngelan'yo." Mbona wathi ũsu ona ndwĩ mavisa? Ũmũnthĩ nũkwona mbathi isu syonthe ndwĩkĩa mavisa. Ũmũnthĩ ta ngwona ĩta wĩ na agenda yaku ya Veronica. Ya kũka kũ make sure ĩnaelesya ĩkĩnde nĩkĩa mavisa ĩndĩ. Ĩno na ndĩsaa mũno, ndĩsaa kwĩkĩa mavisa ĩkĩ. Nĩngwĩkĩa, I know, nĩnĩsĩ vena challenge kya kwĩthĩwa mbathi imwe no mwende kũthaũka, lakini yu ĩsaĩthĩa ii mavisa. Na yu ndũmanya nĩ shambiki yaku, nũndũ kĩla wathi ũte mavisa, w'onthe inĩsĩ. Ĩĩ, nĩnaelewa, naelewa. Morris Matheka easya, "Nguma ikaũsumbĩke," ũsu nĩsĩ aneenete ũla wathi wa Wilber wĩtawa "Nguma ikaũsumbĩke." Wo wathi ũsu wainie nĩkĩ ĩndĩ? Naĩ mũsyĩ. Kĩla wonie. Naĩ mũsyĩ. Naĩ mũsyĩ na nathi, natheea, kwitũ ve o kĩtheka kĩtheete, na yu natheea nĩendete kũndũ naĩthasya tene. Na Ngai aneenya nĩ vau, ambĩa, "Kĩla kyakumisye vaa, waĩ mumo wakwa waũkuie. Na andũ mayakwĩsĩ. Kĩla kyakũkuie kyakũete nĩ mumo. Nenga ndaĩa kĩla kyaũkuie. Vai mũndũ, na ti nguma. Ambĩa nguma iĩkĩaa mũsingi. Nguma ikĩtaa kwosa kĩla kĩkĩĩtwe mũsingi nĩ mumo. Na hiyo wimbo watu wakaipenda sana. Wathi ũsu wawinĩte ndĩ? Tene mũno ndililikana. 20, ndililikana. Kyaũ? Ndililikana. 14 na vu. Ndiũlilikana. Nĩ wa tene. Nĩ wa tene vyũ. Ndyakwĩa nĩninangĩte mbingĩ ĩsaĩthĩa. Eka tũkakwate wathi ũngĩ ũmwe wa Wilberforce Musyoka nĩ kenda tũkavikĩe na ũsyoka kĩlungunĩ kya Ũtaĩo Top 20. Nyĩmbĩte Faith Nzilani. Tũma ĩkũlyo yaku kwĩsĩla nambanĩ ĩsu ĩvu kĩoonĩ, 0720 393 888. Nũkwĩthĩwa aisũngĩa ĩkũlyo yonthe ĩla ũkwenda ũmanya kuma vala wĩ. Na ĩndĩ ũtakũlĩtye ĩkũlyo vu kĩoonĩ, ve na namba yake ya simũ ĩla ũtonya ũkũna ũkakwata Skiza tune sya mbathi syake syonthe, nũndũ syonthe syo nĩsiathimaa. Wĩkũna, na wathi ũla ũkwĩw'a waĩa, ũivinyĩĩa 11 na no ũlika simũnĩ kwaku ta Skiza tune. Waneenie na Hana mwĩaiwe, wamwĩa mwakanĩ no nginya kwone. Waneenie na Hana mwĩaiwe, wamwĩa mwakanĩ no nginya kwone. Syathĩ na mavinda syĩ mokonĩ maku, na neteelete onakwa nĩkwone. Syathĩ na mavinda syĩ mokonĩ maku, ona neteelete onakwa nĩkwone. Ta Mbatimayo nenda nĩkwone na metho, neteelete onakwa nĩkwone. Neteelete onakwa nĩkwone. Ĩw'a andũ maikũsĩa. Neteelete onakwa nĩkwone. Nenge ũkũsĩ Yesũ. Neteelete onakwa nĩkwone. Nenda nakwa Yesũ, eh. Neteelete onakwa nĩkwone. Hallelujah. Yesũ neteelete nĩkwone ta Mbatimayo. Hallelujah. Nonete ndwĩkĩwa ngenda. Nĩsisya maũndũnĩ makwa, ta Esekieli ngona mavĩndĩ. Na nĩsisya maũndũnĩ makwa nye, ta Esekieli ngona mavĩndĩ. Neteelete onakwa nĩkwone we, mwana neteelete onakwa nĩkwone. Nenda Mwĩai wakwa wĩonanie we, nũndũ neteelete onakwa nĩkwone. Maũndũnĩ makwa Yesũ nĩkwone, nenda Mwĩai wakwa nĩkwone. Neteelete onakwa nĩkwone. Niwe mwene ũtonyie. Neteelete onakwa nĩkwone. Nenga ũmĩsyo Yesũ. Neteelete onakwa nĩkwone. Nũmĩsye Yesũ. Neteelete onakwa nĩkwone. Nina kĩthethesyo. Hallelujah. Avalaamu ekala atona wĩanĩu wa mawatho, ekalanga. Avalaamu ekala atona wĩanĩu wa mawatho, ekalanga. Avalaamu tanĩsya na Loto. Avalaamu tanĩsya na Loto. Thĩna waku kũatĩatĩanĩa na Loto. Ũsisya kwĩna mwana kũatĩatĩanĩa na Loto. Aithi makwete kwemanwa kũatĩatĩanĩa na Loto. Wĩsĩlĩlwe woni kũatĩatĩanĩa na Loto. Wĩw'ĩtie andũ kwona kũatĩatĩanĩa na Loto. Mũico wa moathimo maku kũatĩatĩanĩa na Loto. Nyũmba mbingĩ syĩna kĩo endwa. Nyũmba mbingĩ syĩna kĩo endwa. Na wendo wa mbee ũkalĩla nyũmba. Na wendo wa mbee ũkalĩla nyũmba. Kũatĩatĩa Kũatĩanĩa na loto. Oh, kũatĩanĩa na loto. Syana iũsoma. Kũatĩanĩa na loto. Mũtumĩa nĩwathamie mũsyĩ. Kũatĩanĩa na loto. Na mama ndekwoneka. Kũatĩanĩa na loto. Aveniwe kati sya vengi. Kũatĩanĩa na loto. Aveniwe kĩfunguo kya ngalĩ. Kũatĩanĩa na loto. Oh, thĩna waku. Kũatĩanĩa na loto. Ngai nũnũkwenda mũno ũkwathima. Ngai nũnũkwenda mũno ũkwathima. Na kũtindisya ngoo sitũ kyananĩ kya moathimo. Ĩsu nĩyo agenda ya Ngai. O na kũtindisya ngoo sitũ kyananĩ kya moathimo. Ĩsu nĩyo agenda ya Ngai. Ĩndĩ kũatĩanĩa na loto nĩ kĩsii kya mawatho ma Ngai. Oh, kũatĩanĩa na loto. Kũminĩte mai na woni. Kũatĩanĩa na loto. Kũseleasya mĩtwaano. Kũatĩanĩa na loto. Mawau mate na ndawa. Kũatĩanĩa na loto. Oh, kũmina huduma nene. Kũatĩanĩa na loto. Kũkamina viasala. Kũatĩanĩa na loto. Na iyo setu yanga ya loto. Kũsia agenda ya Ngai. Na iyo setu yanga ya loto. Kũsia agenda ya Ngai. Na mitindo ya kizazi kipya ya usia agenda ya Ngai. Na mitindo. Hallelujah. Oh. Yosevu ĩtina wa kũthĩna, oneiwe ũseo methonĩ ma mũsumbĩ. Yosevu ĩtina wa kũthĩna, oneiwe ũseo methonĩ ma mũsumbĩ. Na Esta aumĩte thĩnanĩ evaiwe nĩ mũsumbĩ. Na Esta aumĩte thĩnanĩ evaiwe nĩ mũsumbĩ. Ĩndĩ Yosevu e ngũmba ũeninĩ, ai ũathimo mũnene kwa andũ make. Yĩla Yosevu e ngũmba ũeninĩ, ai ũathimo mũnene kwa andũ make. Waĩle kũlwa nĩ umo waku, atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Waĩle kũlwa nĩ umo waku, atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Oh, mana. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Yeah, yeah. Atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Mavinda ma myambĩlĩlyo yaku. Atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Waĩle kũlwa nĩ umo waku. Atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Agenda ya Ngai mokonĩ ma mũndũ ũte kĩlĩko yũtuma mbaĩ ĩminwa nĩ thĩna. Agenda ya Ngai mokonĩ ma mũndũ ũte kĩlĩko yũtuma mbaĩ ĩminwa nĩ thĩna. Nĩũkũnĩwa moko ũeninĩ, ĩndĩ kwenyu wĩ mwana kĩmamai. Nĩũkũnĩwa moko ũeninĩ, ĩndĩ kwenyu wĩ mwana kĩmamai. Waĩle kũlwa nĩ umo waku, atĩ nĩkwĩtha wende nesa. Nĩnosete maũtanu ma nthĩ Shaitani, nũndũ nĩnonete maĩtwa aingĩ ilai. Nĩnosete maũtanu ma nthĩ Shaitani, nũndũ nĩnonete maĩtwa aingĩ ilai. Na Ũmũnthĩ ngwĩie nĩ kĩnene nũndũ twĩ na Wilberforce Musyoka nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kamba TV. Na yu Wilberforce, mwini ũsu winĩte wathi ũsu waku nũmwĩsĩ? Madam ũsu. Nĩtwonete atĩka cover syaku, akaina mbathi syaku, nĩmwĩsĩ? Vicky Mwangi. Etawa Vicky Mwangi. Etawa Vicky Mwangi. Nĩ one of those people me potential. Alafu Vicky Mwangi ekie heshima nene mũno. Amanya mbathi syakwa na syamwendeesya. A decide kwĩka cover, lakini anĩconsultiĩte. Aũkũlĩtye, nĩwambie kũkũlya? Nĩwangũlilye. Vai mũndũ ũngĩ wĩkĩte cover. Angũlĩtye. That's why ala angĩ mekĩte cover nĩ strike awa, kana nĩtheaw'a syalika YouTube. Oh, sika, ũkethĩa siivo? Ivo. Ũsu nawe wakũkũlilye mwanya. Ĩĩ. Wa kwĩka cover. And then, Vicky Mwangi e potential nene. Na kĩla namwendeie, nũndũ nde na wathi wĩ ready, na nĩ mwini, a requestie aina wathi ũla wĩw'aa wĩ ngoonĩ yake. Na akaimba hizo nyimbo. Na najuana, mwana ũsu ũkũnaa ngitaa vau, etawa Festus. So kũu nũmesĩ we ndwĩthaa na thĩna namo? Akai. Akai, ndi thĩna namo because na andũ mekĩo heshima and nĩmani consultia. Oh, akũconsultia o kĩla ĩvinda yĩka wathi cover? Nĩwaniconsultie. Kana yu wamũnenga mwanya wa mbee? Na nĩnamũruhusie mpaka o mũthenya ũla ngamũũngamya. Ĩĩ. Wow. Mpaka mũthenya ũla ngamũũngamya. Kĩndũ kĩmwe andũ mekaa, mayĩsĩ kana ve ĩla yĩtawa copyright. Na andũ aingĩ mekaa syĩndũ na mũndũ ayamwa ndeũkũlya akĩta kwĩka because nĩwĩwie wathi waku. Na ayamwa wathi ũũ na nĩ wa gospel. So I just do it. But you see, kĩu ti kĩndũ kĩseo. Kwoou amwe mekie. Ũkamanya mũndũ kĩla wendaa through nĩ kana atw'ĩke ena wathi wĩ kĩsevenĩ. It is a lot. Ndũsathaũka wathi wa mũndũ. Ũkĩtaa kwonany'a respect o ya kũmũconsult. Na many of them meka nũndũ wa biasala. Nĩw'o. Nũndũ nũkũkwata tũ revenues here and there. Eeka wathi waku, na nĩwĩsĩ nĩwĩsĩkĩe. Angĩ meka nĩ kana mamanyĩkane. By the way, ũkwatya? Nĩw'o. Nũndũ yu nĩ ta kũkũna mũndũ prominent. Kana ũlike news-inĩ ũmanyĩkanĩte kana nĩweka ata. Ũmanyĩke. That one happens. Nĩw'o. But I'm not saying kwina mbathi sya mũndũ nũthũku, lakini nũmũconsultiĩte. Ve wathi nĩ vata w'o vyũ. Na wĩtawa Mwambie Yesu wa Kasanga, wa Papa Kasanga. I love that song. Actually, nĩnĩendaa nĩwinaa mũno live kyathĩnĩ. Because I love it. But ndyaũ record, nĩkwĩthĩwa ndyakwata ithini kuma kwake. Ndwamũkũlya, lakini no nĩwinaa tu live. No ngwĩsa ũmũkũlya. Anenge, enenge mwanya nĩwine. Because I love it. Eka kwa nzĩa ingĩ, I love that song. Wow. Nũndũ wĩ message very strong. Yaani tavya Yesu. Mwambie Yesu. We nĩwĩsĩ that is a very powerful message. Kwa wine vai nĩ Ũla mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. We, that thing is powerful. Amen. Andũ makĩtaa woso ũu, lakini that is a very powerful song. I love that song. Nĩ vata na wathi ũsu mũno. Yes. Na yu mwini ũkwambĩĩa, ũtonya kũtavya mwini ũkwambĩĩa, nĩ mĩsingi ĩva ĩla waĩlĩte ũlika nayo wathinĩ? Nũndũ mũndũ akasya ũkũkĩla tu ũu, akalika wathinĩ, nũndũ woni ini mayina. Faith, kwina ti kwĩthĩwa wĩ na wasya wa kwina. Kwina kũkuĩte syĩndũ mbingĩ. Kwina ti kĩndũ andũ aingĩ mũndũ aumaa ona church ndainaa praise and worship. Church ndainaa kwaya. Nĩ mũshirika. From nowhere. Ĩumĩlĩla vaya ĩtina. Na yũka, nũndũ ĩwĩwie maybe ena wasya mũseo, lakini without knowledge. Ve kwina kũla kwa kawaida. Kũla kwaku yu mũndũ winaa, vai mũndũ ũtaina. Kũu kwa kwina, ũkĩsa ĩthĩa ũngĩ waina mbavu, ũngĩ waina o nzĩanĩ, angĩ o drive-ĩte ainanĩsya mũndũ. But now, ve kũla kwina kwa a recording artist, kwa mwini ũla ũkwambĩĩa, nĩwaĩlĩte ũmanya syĩndũ na. Number one, ũyina wathi, ũmanye it is not the main thing. Wathi tiw'o main thing, kĩla ĩtawa main. Nĩkwĩthĩwa wathi ũkaa vaa ũtee. Andũ makwete ũtwaana, kũtwaana ĩkw'o main. Nũngwatya? Lakini menda ũke kwina wathi. So, kĩndũ kĩla main vyũ nĩ alũsi. Mũndũ ũkũvũa ngũa, kũvũa ngũa nĩkw'o main. Lakini wathi. Wathi ũkĩtĩte kwĩthĩwa nĩ ũndũ ũmwe na kĩtũngũũ kana mũnyũ. Kwĩkĩa mũsamo. Good. Kĩkĩtaa kwĩkĩa mũsamo. Na wathi wĩtawa mũsamo wa ĩkanisa. Kwanza ninĩte na Fred Omondi. Aĩ tũ release. Actually, twa record. Waya kanisa watamũka ndeto ĩsu. Twa release ye. Twinĩte na a brother of mine, Mũnjaluo wĩtawa Fred Omondi. Ĩtũ release. Ũla, oh, ĩĩ, nĩwenda Eric Omondi, kumbe we Fred Omondi. Fred, Fred. So, ũkĩtaa kwongela mũsamo kĩla ũkwĩka. Na so, as a recording artist, woka ũyũka ũrecord. Manya ve andũ syĩndũ, ve andũ makwetye maũndũ angĩ. Lakini wenda ĩkĩa ladha what kĩla maendee na kwĩka. Mũndũ ũngĩ e busy ovisinĩ ayĩka kĩndũ. So, kĩla ũkwĩka nĩ kasehemu ka kwongela ladha kĩu, ndakaboeke, yani ndakanoe. Nũndũ wathi, nũndũ ũmwe nũndũ wonaa mũndũ atwaĩte ngalĩ, aimantha letiũ akwatye. Kana Kwĩ andũ mekwenda kwina o kwina tu aine nũndũ nĩwonie Wilbur aina, nĩwonie Faith aina. Na ye expect aina ũu amanyĩke saa isu. Na alea ũmanyĩka yu, aikũla kĩla kĩndũ, aikũla scandal kĩla amanyĩke. Akai. Aimanthana na Wilbur, nũndũ wĩsĩkĩe. Aimũkima, nĩ kenda amanyĩke. Nũndũ nũtatie aemwa na aim yake kũlika wathinĩ yĩ amanyĩke. Wenda kwĩka recording, ve tũsamũ tũnini walĩte ũmanya. So if that is not the main thing, noimanya vaa ũkĩte studio, kanisanĩ as a praise and worship leader, ũnaina like 1 hour kana 30 minutes. Vaa woka studio, producer ekwĩa wathi ũsu wĩ wathi mũno wĩ ndatĩka 7. Tuole, yalĩte intha inya. Media nayo ĩkwĩa wathi waku waya ndatĩka mbingĩ. So, waya ndatĩka sya mbathi ilĩ. So yu, ũkina mwini nĩ aini ala ngũmenta. If you don't make sense, ndatĩkanĩ ya mbee, andũ maĩ kũnenga attention ndatĩkanĩ isu ingĩ. Na so aini aingĩ wĩw'aa, na church ndwĩsĩ wambaa kwambĩĩa ũkasya, "Oh, hallelujah. Somebody say hallelujah, hallelujah, hallelujah." Ndatĩka ĩmwe yĩamba ũthela. Na yu ĩla wooka studio, kũyenda kũtũmĩa hallelujah, hallelujah. Vau pa mbee, pa mwambĩĩonĩ. Neo vau mũndũ, kĩla mũndũ akwĩthukĩĩsye ta mũsili wa makoani. Nũndũ ena remote, kana ena kala kasamũ ka ũ press next. So nĩ amwini, kethĩwa no make sense. Make sure whatever waneena na mũndũ vaa mbee, nĩkĩũ mwĩalekya remote nthĩ. Nĩ na agenda ngwenda ũ pass through. Nũkwatya? So, aini aingĩ wonaa mbathi mbingĩ, ti ati they are not powerful. So, yambĩĩa o record, ve syĩndũ isu na waĩlĩte ĩtha na knowledge ĩsu. Ti ati wathi waku ti mũseo, lakini message yaku yĩ mwiso, ũvũie ngũĩ vaa mwambĩĩonĩ. Ũkwatya, ũkĩle, pre, na ngitaa ikũnwa we, rekete, tukutu, tu, tu, engete, pre. Mũndũ ayasya, "Ĩ, kwa kana mbomantha ũngĩ next year." To, nĩngĩ na mbathi na nĩona collection ye. Na mbomantha wathi ũngĩ wĩkya. Akajaribu mũndũ ũngĩ. Kana mantha ũngĩ. Ũkũndavya kĩla, nũndũ ndiendaa ngũĩ nye. Kĩla ndeũmanthaa vaa nĩ ngũĩ. So, as a recording artist ũyambĩĩa, ndatĩka yaku ya mbee, it's a golden minute. Nĩ convince ve kĩndũ ũkwenda nĩw'e, nĩie nthĩ. That's why ũkethukĩĩsya wathi wakwa wa ati kĩwango kĩngĩ. Nĩnekũlyo kwaku mwana, ngaũne kĩndũ na mũvwano wosa kĩ. Lakini ũkaatĩĩa, ndyaĩsa ũkũnenge kĩndũ na mũvwano. Nyie naumia njendanĩ isu nathi olea. Nũkwatya? Because there is a way you need to organize yourself. Nĩw'o. Melodically, artistically. Koguo ilika wathinĩ, no lazima wĩthe wĩ organized. Walĩte wamanya ti kũandĩka, ũyĩandĩka as a recording artist, nũndũ nĩnenie mũndũ ũkwenda kũandĩka wathi ũvikĩe andũ. Na ve andũ mo, ve kĩndũ, ve paa mwambĩĩo. Nĩwĩsĩ nĩkĩ ma producer mekĩaa kala kanini koo vau mwambĩĩo? Ka prepare ka studio yo. Nĩkwĩtha ĩkesĩ now, it is the prime time. Nĩndĩ taambĩĩa. So, yĩw'a Wilberforce Production. Na ndyambĩĩa. Nĩ kana nĩnĩsĩ yu vu, kĩla mũndũ ndenamba ũboeka. Na kĩla mũndũ ke sokonĩ ka minute kau. Nĩ, no tondũ ũmwe na ũndũ ina, ta vaa kĩtuonĩ vaa Kamba TV, ũtonya kũamũa mũndũ ũla ũkũka kwĩkĩa tangaso, taarifa yĩisomwa, ai nĩwaĩlĩte ĩkasa mũno. Nĩwaĩlĩte ĩkasa. Nũndũ masaa asu mai ngũĩ. Nĩkwĩthĩwa kĩla mũndũ ooka kũsisya news. Na so tũi break kidogo, tũũnenge mwanya vau. Ĩla tũũmbanĩsye andũ. Nĩwaĩlĩte ĩkasa sana. So, immediately ũyambĩĩa kwina, wĩthĩaa andũ mevo. Yu waĩlĩte kũorganize, wĩsa ĩthĩa ve kĩndũ wamatavya, bado maendee kwĩkala vu. Number two, elewa kana you have a limited time. Kethĩwa nũkũandĩka wathi waku, stanza ya mbee, make sure it's a powerful message. Na chorus. No, chorus nĩvo nĩũkĩte. Chorus is the audience. Ndwangũlya maĩlĩte kwĩka ata. Chorus nĩyo andũ. Wa mesi chorus, nĩyo tũetelete tina. Kĩla kĩndũ kyonthe. Ina nĩwe tũetelete. Andũ methaa metelete maine chorus. Ũkwatya? Meno, kĩla mũndũ ainĩte. Yu ĩsa ĩthĩa ĩ, at least nao message yaĩlĩte ĩtha kwa chorus. Ũkĩandĩka wathi. Nĩkwĩthĩwa andũ aa mo meina chorus. We ina ngo, o kĩla ũkwina, lakini chorus tueke nĩ yitũ. Nayo yĩtha ĩna message. Yĩthe ĩ powerful, na yĩ nini. Nũndũ ti yaku. Nĩ andũ maĩlĩte kwina makainanĩsya yo. Nĩkyo kĩtawa kĩsyokeo. So andũ aingĩ mayandĩka mbathi na knowledge ĩsu. Ĩsu yĩ yoka, yaĩlĩte o kũkua, ũkaelewa ũndũ ũkũandĩka wathi, na ũndũ ũmanage wathi. Kĩla kĩngĩ nĩ, ndũkethukĩĩsye wathi ũtekũtethya in your career. Serious. We ũkaumaalũka vaa no yambĩĩa ĩthukĩĩsya mbathi sya maybe sya ndanzi. Sya ndanzi. Nawe ndwinaa ndanzi. So, kĩla kĩũkusũa nthĩnĩ nĩ ndanzi ĩsu. So, ũkokaa vaa ũikilya kwenda kwina, ũkĩw'a kĩndũ kĩngĩ kĩkũnĩte mũtwe, ũkĩsaĩthĩa kĩla ũkumaalũkya, umaalũkya ĩ struggle. Nũndũ ndwĩkalaa vau, ndwĩkalaa anganĩ ĩsu. Ku nthĩnĩ weekĩie syĩndũ ingĩ. Na the worst, Faith, nĩ kwĩthĩwa wathi yu, secret ya wathi ndingwa outlet. Kethĩwa nĩweethukĩĩisye tene shilingi ya ũa tena maũa, wĩ mũtwe. Ndwĩ vandũ umaalũkĩlya na vaingwa button ya delete. Mpaka Yesũ oke. Wĩ vu. Na nĩnĩsĩ vu mũtwe kwaku, library yaku, ila weethukĩĩisye oo, sio vaa. Sio vu. Kĩla wĩkaa ũparalyze ya, ũkesa ĩthĩa you don't use those songs. Nũndũ already syalikile. Lakini ndũitũmĩaa, na iikũbothaa, na you don't listen to them, you don't even sing them, na syĩ mũtwe, na ii kĩndũ syũkũ affect. Lakini waendeea na kwĩ feed na wathi ũsu, ona churches, many times, andũ angĩ mũndũ okaa kanisanĩ, ũkĩsa kwĩthĩa ekwetwo struggle waina wathi wĩva. Nũndũ nasyo ila ũtindie akĩthukĩĩsya. Ti sya kanisa. Hii. Nona tũsamũ tũũ twĩkĩawa matũ tũ, ũkesa kwĩthĩa nĩwe wĩsĩ kĩla ũkwĩw'a wĩ weka. Na yu ũkĩte kwĩthukĩĩsya ũkĩenda kwina, kayũka, kala keamba ũka mbee, aiye, ti koku. Ti koku, ũkĩsa ĩthĩa system yaku ĩkwetwo produce tũsamũ tũte tũla, tũla ũfeediĩte. So nĩ encourage andũ, na especially andũ ala mekaa mbathi mainaa kĩthembeonĩ. Listen to a song that you can even minister with. Ina wathi wĩsĩ ũsu, na ũkĩsa kũĩa andũ. Because wathi, ona wathi sukulu ya wathi, wathi nĩ diverse. Ona wathi ũvundĩw'a, ũvundĩaw'a wasya na notes. Na ĩvundĩw'a key, waile key kĩ, key kĩ, key kĩ. Andũ asu maĩsa kũvundĩsya more than that. Knowledge ĩla ĩngĩ ũmanyaa through kwĩthukĩĩsya mbathi. Ũkĩthukĩĩsya mbathi sya andũ ala winĩlaa vau. Ũkĩsa kwĩthĩa, na ũkĩthukĩĩsya also mbathi sitonya ũkwaka musically. Nũndũ originally, wathi witũ Akamba, kĩla kĩndũ kyaleketw'e vamwe. Actually, mbathi sitũ itaĩ na kĩla twĩtaa snare. Nũndũ wĩw'aa nka. Ĩno nka nĩsyo syĩtawa snare. Na itaĩ vo. So, nĩkyo wonaa andũ aingĩ maistruggle na mbathi syoo isu, nũndũ menda ilekw'e vamwe, ngwa, ngwa, ũu. Wĩsa ĩthĩa, nĩkyo kĩtumi wathi wĩtawa reggae ndwĩkaa nesa Ũkambanĩ. Nũndũ wĩthaa na one drop, ũikũna tu, ũyamba ũkĩla, nĩ kana ũkokũna. Yu Mũkamba akĩthukĩĩsya ayasya, "Wakĩla kamwe nĩkĩ?" Nũkwatya, nũndũ kũlikana nũndũ origin ya music yitũ, ndwakĩlaa kĩndũ, weekĩaa au. Nũkwatya, lakini wenda kwĩkĩa, no ikĩla. That's why, at least rumba, mbathi ila mũtindo ũũ wĩtawa rumba, nũkũnĩkaa nũndũ lazima kaa kenthe kaendete na kaa. Na tũmasaya tũũ tũendanasya vamwe. No ũndũ ũmwe na music South Africa, ũndũ makũnaa Zulu, mbathi isu syonthe makũnaa kick kĩendete. Knowledge ĩsu nini ya mũndũ, nĩ kana ũithi studio, ũmanye wina ata. Number two, your target audience. Ũmũnthĩ ũũ kĩla kĩtuma andũ aingĩ na aini aingĩ mapotoka, Faith, nĩ kwĩthĩwa ũka wĩw'e nainona, na ndwĩsĩ nĩtĩwe yaũ, my target audience. Na ndĩw'a, ya, mbona nũkũnie kĩndũ, kawathi kesĩla vau na kauma nesa. Na nĩngũjaribu kwino. Na o ndwĩsĩ, nye, that is my target audience, and those are the people Ngai wambĩtĩie. Na ninĩte u, nĩngũtina o milioni. Na ũguo ũithi ũsisya mũndũ ũngĩ, ya, mbona ũnũtinie milioni na mũtindo? Ũyona ta mũtindo. Ũilika vo. Ũilika vo ikũna. Wa kalĩ ũyasya ĩ, mbona wathi wakwa ndũthi? O ĩmwe aĩ, no ũthi. But nenda wambe kwĩ discover ũmanye waĩlĩte kwĩka ministry ata na wĩtĩtwe ata. Mũndũ ũsu ayuma vu ayasya, ona nĩnewie, anewie nakũna ũu, ũu ũkũnaa yu, anonie nĩ competition. It is not competition. Nĩ kwĩ discover ũmanye ũndũ ũkũnaa wathi. So for those people who are, Ngai ũendee na ũmeta in this ministry ya kwina, kĩla tũtonya ũmakũlya nĩ, amba kwĩthĩwa na time ũlearn ũndũ mũndũ winaa as a recording artist and also ta church ũndũ vainawa. Nũndũ ũmũnthĩ ũkwosa mũndũ wa praise and worship, ũkomũnenga ndatĩka 6, I'm telling you, it's a serious crisis. Ndatonya. Ti kũtonya ũtonya, lakini e need, yani software ĩsu yambe kumwa amanthe as a recording artist. Kũu twĩnthaa nĩ ndatĩka 6, ti 30. We wina live? Mũno. Kũu wina live? Mai, nyo yu, okay, originally nye, nĩeyewe church. Na ndyauma kĩthembeonĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda ũkũtavya. Ndyaĩsa uma kĩthembeonĩ. Because kwina as a praise and worship leader, kana kũ lead praise and worship, nĩ passion yakwa. Nyona kava ndũkambĩe nine playback, yani kwina mbathi ila syakwa. Kava ũkambĩa nĩsine live, nĩkũne live. Because wendete live? Live music na oyu vala vaendetwe. Nĩwĩsĩ katika kĩla kĩndũ mũndũ wĩkaa, aema kwosa ĩvinda eyake na yĩnoa, ve ĩvinda ũvikaa vandũ ũkesa ĩthĩa wĩ mwiso, nũndũ that is your potential, na ndũvĩtũka vau. Na andũ aingĩ Wethĩwa nĩwambĩĩie record na nũmanyĩkanie, jaribu kĩu wĩkaa studio, wambĩĩe ũkĩka live. Nũtonya kwĩtha studio ũtekĩa time ũkavanyalĩla, lakini ve andũ matatonya kwina live. Matonyea tu studio. Vala mosaviwa wasya nĩ producer. Na una, live wosa mic yambata yu pyũ. Faith wĩ ndeto mbingĩ. Kĩtosanĩsya. Kĩla ngũkwĩa nĩ, ona ũu wĩvo, grow yourself. Ũmanye na nĩkĩ ndavikĩaa noti ĩya. No imantha mũndũ imũkũlya, "Ĩ, nĩemaa ũvikĩa noti ĩsu nĩkĩ?" Aikwĩa practically, jaribu ũvikĩe. Nĩwĩsĩ ndivikĩaje. In fact, ninye nĩneenete. Ndivikĩa. Ndivikĩa nene ndaina live, no ndiĩsĩ ina live. Ĩndĩ eka ngũtavye, yu keka matukũ asu monthe wambĩĩe. Na yu keka wĩna myaka ĩlĩ ũyĩvundĩsya unaili. Kabisa. Ningĩ most of my events ila nĩkaa, syonthe nĩkaa live. A bit of playback, of course, nũndũ wa the audience. Ĩla yakwa, ĩla ya identify ya na mbathi ĩmwe. So, ũkĩsa kwĩthĩa nĩ lasima nĩke. But mũno mũno, nĩkaa live nũndũ ndatĩka ila neekie vaaya syaĩ nini wathinĩ ũsu. Ndatĩka 6. Na nakuĩte syĩndũ sya 1 hour. So, ĩla ngwĩka live, nĩngwĩtha na more time to minister to people. Na kũnenga andũ time mathaithe. Wĩna band we? I work with a band. Nĩthaa ona band. Ĩĩ. Yĩtaa ata? Ndwa akai. Kana mũina ĩsyĩtwa bado? Hapana, band ĩsĩ yaũ? Ndĩkaa nini, nĩ wakia na different people. Mũkũni wa ngitaa wa vaa, mũkũni ũngĩ wa vaya. But na yu mũndũ wĩtha enda ũko train mawasya asu no oke ku bandinĩ? No, ndoka bandinĩ. There are, vena school of music ila syĩthĩawa ku. Mũndũ ũtonya ũthi akavundĩw'a wasya. Na ĩla wĩna event, you organize yourself, ũimantha a team that you can work with. Nũndũ ve team ĩla nĩwakĩaa nayo. Yes. We kwanza ndwaaũka Throne Room ĩla neekĩte Sabaki. Ayu kwambĩta. Aka, ningĩ, na kĩtiona wĩkĩte status. Na waema ũkũka. Nĩnaema kũka nũndũ ndwambĩta. Kaa nũndũ yaĩ live. Isu nĩ thaa nĩ, most of them nĩkĩaa live. Ti laisi wĩse kwĩthĩa nĩngwĩka lounge. Ti laisi. Kĩla nĩkaa nĩ those meetings. Live band. Isu sya, no, just a worship experience. Kana worship afternoon. Yaĩ na andũ aingĩ mũno nĩnonie. Ngai nĩwatũtethisye mũno. Aya, na yu, mwana wake. Apart from kwina mwini nĩwaĩlĩte ĩtha ithũkũma. Nĩwĩsĩ maandĩko masyaĩ. Athima wĩa wa moko maitũ. Wa kanyw'a, tiw'o? Athima wĩa wa kanyw'a. Kanyw'a kaitũ kana kanyw'a witũ. You must work. There is no shortcut. Nĩwaĩlĩte kũmantha ũndũ ũkeka. Nĩ kana naku ndũkethe wĩ burden. Kũla kwĩ andũ. Vaulo nĩwatumaa maeema, na ũsu wĩ mũsoa wĩsĩkĩe nĩ kĩla mũndũ. Nĩkwĩthĩwa ũmũnthĩ ũũ waema kwĩthĩwa ũithũkũma, ve mahitaji angĩ. No, na kĩla twĩ na challenge nayo nĩ, ũmũnthĩ ũũ nĩamũka, na ndiamũa ndithũkũma. Nũkwatya? Na ndiũka nĩtiwe vau nose time. Nambĩe kwasya subscribe. Saa 7 subscribe. Ĩa wĩoo subscribe to my, to my channel. Wavika ngea wĩoo ĩsaĩthĩa yu nĩ like and comment. Nũthĩnĩtye andũ. Yani, ndomalasimĩthya. Lakini aka ngũtavye, after wasyu, there is a time that is coming. Kethĩwa ndwa kava ũkatũmĩa ĩvinda yĩĩ kũmantha nzĩa ya kĩla ũkekaa. Nũndũ ũkũũ ũkũlasya wanake makũlyo. Ĩĩ. Yu, kũu we nũthũkũmaa wĩa ũngĩ apart from winning? Nyie, Design ila nĩkaa syonthe, wonaa sya design mbingĩ, ninyie nĩkĩte. Nĩkĩte graphics and design. I do. Nyie mwene, mbathi isu imwe syakwa nĩ record ya studio kwakwa, nga build. Kwoou wĩna studio? Nga build yakwa, nyie yakwa. Nyie nĩ yu nĩ record ya. Lakini yakwa, vala nĩ record ya. And then I have a producer, kana ndinengelelya producer ũngĩ. Kwoou inyu no mwaka record studio ĩsu? Akai. Oh, nĩ yaku? Nĩ yakwa ya kũandĩka mbathi na kũandĩkĩa andũ mbathi. Nũndũ ve andũ nĩandĩkĩaa mbathi. Ũkamaandĩkĩa mbathi makakũnenga mbesa kana makeka? Of course, ũsu nĩ wĩa. Ĩ, nũndũ that is not me. Ti mbathi syakwa. Oh. So, ndiũka nĩkale nthĩ. It adds no economical value. Kũka nĩkale mũthenya mũima. Ngwandĩkĩe wathi. Ngwandĩkĩe wathi, na we ũithi, ũwine, ũtesikiza, wĩke ata. Because wamaandĩkĩa nũendaa ũkamekĩa mawasya? Akai ndikĩa mũndũ wasya. Oh, ũmũnenga tu. Na no woka nye nakwandĩkĩa wathi. We develop the song, we develop your idea, nenda nĩna wathi wa mũthemba ũũ, nĩngũgaiti. You see, that is now the technical part of it, not the spiritual part of it. Of course, yu vevanĩ, we yu nĩwe wĩsa ĩsukuma, lakini the technical part of it, nĩ vau ngũtetheesye vaa na vae. So, oou, na o kũhustle. Kyaku kya kwasya tiko kĩnĩ avu nĩ kyaũ? Nĩkwĩthĩwa ndivo nĩ maũndũnĩ angĩ. Studio kwa nyũmba. Nĩwĩsĩ aka ngũtavye, ndũkĩla ũmũnthĩ ũ, na weka nesa ngũtavye ũkweli. Mashabiki aa matwĩthukĩĩasya, mauma kwakya, matwĩthukĩĩasya mpaka saa 1, saa 1, saa 1 na nusu. Nũndũ saa 2 nde wĩanĩ. Aa matwĩthukĩĩasya, ila earphone syĩthaa matũ kuma saa 12 na ku kana oku saa 11 mpaka mwendo wa saa 2. Na we ayumya earphone, ailika athũkũme. Ailika maũndũnĩ make. Athũkũme. Ketha nĩ vundi, aituma, ayambĩĩa kwĩka ata. Ketha nĩ andũ ala me mwakonĩ, mũndũ ayambĩĩa kwaka. Ũka ũkũvingũĩa o vanini saa 7. Yu akwĩthukĩangĩsye. Na ivinga ĩngĩ, oka ũkũvingũĩa saa 11. Yu we wĩkĩte vitii, masaa aya mũndũ ũte ũkwĩthukĩĩsya. Nĩw'o ũsembete wakĩtye subscribe. Ĩkalĩ comment. Na ndwĩkwĩa ũngĩ wĩthũkũma. Namo andũ ala meũkwĩthukĩĩsya, ala yu ũtonya kwasya, "These are my customers, these are my client." Asu mekwĩthukĩĩsya kuma saa 11 mpaka saa 2. Na makilya vau, makakũvingũĩa lunch time kidogo. Na ĩa wĩoo. That's why ngũkwĩa, spend time studio all the time. I must do something else. Because at the end of it, syana syaku sienda ũya, and you don't want to be a burden. Na nũenda ĩkĩa nesa, maybe nũkwenda ũtwaa ngalĩ. Na thayũ waku nĩwaĩlĩte ĩthĩa in a system of income. Kũu andũ mathũkũme, makanyangwe. Yi. Nĩwĩsĩ, kĩla ũneewie kingĩ kĩkwĩtwa, kĩnakũmbĩlile andũ ĩvindanĩ ya COVID na depression, yĩthaa na andũ aingĩ. Nĩkwĩthĩwa andũ moosie showbiz like business. Ũkwatya? Wĩsa ĩthĩa yu nĩnamanyĩkana. Na tondũ ĩnamanyĩkana vandũ va nĩmanye, yu nĩsĩkĩe, nĩ kyaũ nĩ nakyo ndonya ũtee andũ. Nĩ utilize kũmanyĩkana kwakwa nĩtee mũndũ kĩndũ. Ndikĩte o utilize kyaũ kũmanyĩkana kwakwa kwĩyĩaipu nĩmanyĩkane mũno. Kĩla kĩndũ ngũũtavasya, ndwĩ na stock, lakini ũadvertisiĩte vyũ. Yu kĩla kũkaa nĩ, nĩna makastoma, lakini ndina stock. Depression yambĩĩaa vau. So many a times, andũ nĩmaĩlĩte kũmanya, doesn't matter how wĩ celebrity ata, kana ũvikĩte va, please find something, ona ketha no kaĩndũ kala kanini, create time and work. Create time and work. Nũndũ andũ ala makwĩthukĩĩsye, Faith, wathinĩ waku, makwĩthukĩĩsye kuma saa 11 wa kwakya mavinga saa 2. Mamba ũthi wĩanĩ. Makwata kamwanya ka lunch, makwĩthukĩĩsya. Nea wĩoo ĩndĩ, menũkĩte me ngalĩnĩ, maikwĩthukĩĩsya. Wow, wow. Hi Faith, nĩ Titus Mutuku from Limuru. I like Musyoka songs so much. Aya, vave ũngĩ ũkũmbĩa ũmũtavye lengelea nĩ kyaũ? Line clear, clear line, direct access. Namanya Yesu nanengiwe lingilia. Namanya Yesu nanengiwe lingilia. Methoi makwa kũkita ngoo ya Ngai. Methoi makwa kũkita ngoo ya Ngai. Na nĩweew'a nĩkĩlĩte kwina ta backup na wathi wakwa. Well and good. Yes. Kũu lingilia nĩ line up. Nĩ clear line. Lũũsa. Oh, au nenge tene, ve kĩndũ kĩetawa ĩ, line clear. Line is clear. Akamba ĩmwe mamĩtaa lingilia. Nũndũ wa kwasya, vandũ va kwasya line clear, maimĩta kana clear line, mamĩtaa lingilia. Ĩvinda ya ngalĩ ya mwaki, ve kasamũ kookĩlaa au. Ĩvinda yu, eko yu kũkwetwe ũvingwa, kookĩlasya kw'oko ũu. Kookĩlĩtye kw'oko, koonanasya yu no ĩvĩte. Yeethĩa kailyĩ ũu, yake yaũngamĩla vu. Ũkw'o nĩ wa mũtitũ wa ndei vau na nĩnoonaa lelinĩ. Vava mũndũ ũkũlya village yaku yĩva? Ũiĩnĩ village. Ũiĩnĩ? Ĩĩ. Ĩtawa Ũiĩnĩ? Ĩvĩngonĩ. Aha. What does he do apart from preaching? Nĩkwatya nĩ wa matavya. Wĩ kanisa? Ndũnamba ũvingũa kanisa waku, kana ndwĩ na mũvaka ũsu? Nĩwĩsĩ kũvingũa kanisa, Faith. Nĩngwenda mũno mũno kwanza ngũtetheesye mũno. Kũvingũa kanisa ti kũmanya kũtavany'a. Na wamanya ũtavany'a, kana kwĩthĩwa na mumo wa ũtavany'a, ndiũmaanisya ũvingũe kanisa. The reason is, you can be a preacher and not a pastor. Na wĩthĩwe mũtavany'a lakini ti mũĩthi. Nũndũ ngoo ya mũĩthi nĩ nenangange mũno. So, ndi na Ndwĩ na mũvango ũsu kwa oyu? Ndyaĩw'a wasya. Na nyie na nĩtavasya andũ ngamea, Ngai akilĩtye, ingilĩtye. Lakini nĩnonete clip itavany'a kũndũ. Kũtavany'a, ũsu ti mũtavany'a, ndũelewe tofauti ya wavingũa kanisa, you become a pastor. O, kũu wĩ mũtavany'a. Mũĩthi, ve mũĩthi. Lakini yu wathi kũtavany'a kũndũ. Kĩla mũndũ etĩtwe atavany'e, ti atĩ nyie nĩ mũtavany'a. Ithyonthe maandĩko matũnengete ma date ĩsu ya enendeni ulimwenguni kote. So, kwaku kwasya nyie ndi mũtavany'a, ndi pastor ĩ, mapastor matavany'e mo. Ngai ona wavika, akaũkũlya wakũsĩĩie aũ, wamũneenie mbee wa andũ mekũ. So, ĩsu nĩ mandate ya kĩla mũndũ. So, nĩthĩawa Deliverance Church Airways. Ĩĩ, ungu wa Reverend Michelle Mang'eli. Hi Faith, ambia Wilberforce, natakanga kuimba but nashindangwa nitaanza wapi, but nasikia akisema anaandikianga watu nyimbo. Msho, nataka namba yake tuongee. Ũsu mũtavye ĩwambĩĩe. Nũndũ ndaasindwa ĩvala ũkwambĩĩa ĩwambĩĩe. Because ona itũ twambĩĩe ũu. Twambĩĩe na kwasya twĩambĩĩa va. Twambĩĩa va? Ĩĩ, we ndomanya ĩwambĩĩie. Wĩkũlasya ĩkũlyo yu. Na wĩsĩ nyie ndambĩĩe kwina na kwĩthie studio kwa Fengo, ndimantha kũla ngwĩsa ine. Ndĩsa nũlilikana. Tene. Nakwĩthĩa vu nĩ tene pyũ, ndainĩte. Na nakwĩthĩa vu nakwĩa, we, ko ngwenda ina lakini ndĩ na mbesa. Lakini wandavya ndeto ĩmwe na yandethya. Wambie nĩendee na nathi, ndikathi ũmantha mbesa mbingĩ, o kĩla ngũkwata no kĩnini akyo. Nũndũ neesĩ studio no nginya nombanie 200,000 kana ngambĩĩe kwina. Wambie nombanie, navanga yu ngombanie isu ndikaita. Alafu yu, alafu that time, pe andũ matũtavĩtye yu, ketha no winie we need mbesa mbingĩ, no we wau, no ũsangĩiwe. Ĩĩ, no ũsangĩie harambee. Alafu yu nao andũ namo, winning gift yĩ nthĩnĩ. Gift ya mũndũ ĩ nthĩnĩ. You must showcase. Andũ masame kĩla wĩ nakyo. Na nĩkyo waĩlĩte kũmantha kwa nzĩa yoyote, ketha no need support. Ũmanthe mbesa wina wathi wĩva. O ũmwe. Na waina wathi ũsu ũmwe ũkawĩe mũndũ kwa ndaĩa. Nyie nĩnĩendie studio. Nako nĩ mwini, na nenda wose ka flash kathi wĩthukĩĩsye o nesa. Nĩngooka tũkoneena ũnĩ, kana manthĩe ĩtukũ tũkoneena. Mũndũ ũsu akwĩthukĩĩsya akakwona e mũndũ serious. Lakini ũyũka ũmũnthĩ ũyũ asya nĩthaa nĩ mwini, nĩthaa nĩ mwini. Ndũnĩ support. Andũ asu maona ata wĩ serious. Yeah. Na nĩ advice ĩva ĩla ũtonya ũnenga aini? Ũkethĩa nĩmaatĩĩa mĩsingi yaku. Ndiasya maatĩĩa mĩsingi yaku, kana wethĩa nĩma, yani wĩsĩ, wĩsĩ nĩkĩanga ata. No, no, try. Wĩsĩ yu ona wethukĩĩsya andũ kũũ nza, andũ aingĩ me vata na Wilberforce. Yu nĩ kyaũ ũtonya ũtavya aini makeka maketĩkĩlĩka kĩthemba kyu? Vai ũndũ mũndũ ũtonya kwĩka aketĩkĩlĩka. Nũndũ nĩnonete kũu mĩtandaonĩ andũ mayasya, nyie mwini ũla ndonya kwĩthukĩĩsya no Wilber. Nĩyo ngũkwĩa vai mũndũ, vai effort ya mũndũ wĩka aketĩkĩlĩka. Kĩla kĩvo nĩ wamina kwĩthĩwa na Ngai, na weeka purposely kĩndũ nũndũ wa Ngai, andũ ĩmakyendaa na maikwenda. Number two, nĩ lasima wĩthe na kĩeleelo. Anytime, kĩeleelo ĩkyo kĩetaa mũũngamo kana mũsimamo. Ũkĩsa kwĩthĩa wĩ maũtwi maku wekie, ũkaamũa na nĩmo asu, na ndwĩ compromise, ũũngamĩle vu. Na don't fool people. Ũkw'a andũ ĩmesĩ, na andũ nĩmethaa, yu ve andũ aingĩ makwĩsĩ. Na ndũmakenga ũilyĩ ũu ũtailyĩ ũu. Nĩw'o. So in ministry, ndwaĩlĩte fake, and you work on yourself every new day. Every minister, ũla minister mathabaũnĩ, kana minister ta mwini, kĩla waĩlĩte kwĩka, every new day, you must edit yourself. Ĩthukĩĩsye kĩla ũnaneenie. Ũnakĩneenie ata? Na sisya ala manarespondie, manarespondie ata? Nũkwatya? Ĩĩ, kĩu nĩkĩtethasya mũndũ. Aya, na yu ta kwĩtha wĩsĩkĩe, nũndũ nĩsĩ vai mũndũ ũtakwĩsĩ kũu mĩtaanĩ. Ũdili ata na andũ ala mwakomana kũu ũkethĩa menda ũkũna visa naku, menda o kũkethya, menda kyaũ? Ĩĩ, wĩthaa wĩ soft. Lakini nao ve syĩndũ imwe ũtaĩlĩte kũallow. Kwakwa nĩ thayũ ũla wakwa wa ministry, nĩ thayũ ũla wakwa wa kĩwĩa, na nĩ thayũ wakwa ũla wa kĩ family. Yu ve ũndũ ndetĩkĩla, like ve sua naĩ Mombasa together with my team. Nĩna team yakwa. Na yu tũilye vu, saithĩa ve madam waumie kinyozi. Mombasa ti kũvyũ. So aumĩte kinyozi, nake ekĩte kakula kate moko. Ĩ, Mombasa mekĩa isu. Ĩĩ, na yu ekĩte kakula kate moko, nakwa nye mwene, na ekĩte t-shirt, na yani na kinyasa. Na yu wesa ĩthĩa easya tũkũnwe selfie. Nũkwatya? Na nye na anake makwa. Namwĩa ĩ, kwa ndaĩa syonthe, ndiũkũnwa selfie. Nũndũ nye ndiauma, ndi Mombasa, tumĩte kũye. Taĩ na ana-a-asa taumĩte actually Hotel Beach. Yu nĩkĩte kĩnyasa, nake we nĩndĩ tavika town, na nauma o ngalĩnĩ. Ĩĩ. Na yu ekĩte, na yu ekĩte, wesa ĩthĩa yu kwa we kusema ũla ũkweli. Ndikũna. Yu ona ngenda ndikũna because that is, that nĩ, yes, wĩ fan wakwa, lakini yu nilye ndikũna selfie. That's a different image. Ona ku nũndũ wĩ wĩanĩ nakwa nye nĩ tauma kũndũ. Actually, taendete o change yu tũthi crusade. Twaendie twathyũmũa, ndiendete kwĩka leo, na ndiaĩ crusade, I think conference, yes. Aya, nĩ ndeto syĩva ũkwenda wĩtha ũineena sya mũthya? Sya mũthya nĩ we pray and pray and pray. Kaingwa kĩndũ kĩsongaa kya kĩveva kĩte mboya. Nũndũ ũsumbĩ ũla tũthũkũmaa ũengenjeawa na mboya. Na ndwĩkala na Ngai ũteũneena nake, na ũyenda ũmũeta andũnĩ, you will talk amiss. Ũkamũneena ũvĩtĩtye, nũndũ ndũnamũelewa. Mavinda maingĩ, aka nĩtũmĩaa ũla wathi waku wa kavinda na Ngai. So, yes, so, mũndũ nũkwenda ĩvinda yake o na Ngai. Na kyukyu ĩkyo kĩkakũetea kĩvathũkany'o. Ĩla Mose wambatie kĩĩmanĩ, atũaa na syana sya Isilaeli. But ĩla weethĩiwe na ĩvinda na Ngai, things got different. Mpaka ona ala mamũsoee, wesa kwĩthĩa memũsisya makĩw'a ũtukufu ũsu wĩ mwingĩ. Ĩla wakua ĩvinda na Ngai, ve syĩndũ ũkũnenga syake sya kĩmbithĩnĩ, kũmũusu na kũusue, ũtanewa ĩ mũndũ na kwĩkala na andũ. Tũikolwe, tũikekale na andũ mũno, tũlwe nĩ kwĩkala na Ngai. Kĩtindo kya mũndũ na Ngai nĩ kĩtindo kĩseo mũno. Amen. Aya, tave andũ mekwasya tũkwĩkĩe wathi waku, nenda kuona ũisonga kidogo. Nyeko. Nenda tũ mix kũu TV-inĩ. Paya. Tũisonga mũno. Ĩĩ, na twĩkĩe wathi waku wĩva? For now twĩkĩa wathi wĩva ũla ngwendete. Kunĩka mũnuka. Kau. Masya kaungu na we wathi wĩtawa kunĩka mũnuka. So, aya, na yu mũndũ wenda kũkwata, atonya kũkwata ata? Ũkwatĩkana aku? Nyie namba yakwa ya simũ ĩla mũndũ ũtonya ũmbikĩa nĩ 0712 0712 14 14 7730. 7730. O ĩsu ĩvu kĩonĩ. Ĩsu nĩyo namba yaku. 0712 14 7730. Wow, wow. Tio wewe nĩkĩte vitii Kĩkamba. Na vala ikĩkwetwa nzumbwa mũno. Chao, Kĩkamba. Kĩkamba kũsumbwana naku na nĩw'o kina nesa. Nakwata yu nye nalika studio. Kwina u Kĩkamba. Ũkĩtaa kwĩw'a ũu ĩtheo yatheea. Alafu na nĩnsomaa mũno Biblia ya Kĩkamba. Alafu yu my mom nĩwe atũneenasya Kĩkamba mũno. Na my mom, eka nĩmũkethye. We, wambundi, Kĩkamba kingĩ nĩkyo amechangia sana. Na e tũmĩsemo aneena tũpyũ tũseo twa mbaka. Aya, wakũlw'a mũndũ kana ndumĩte Kĩtui, nũndũ andũ aingĩ maasya aini maumaa Kĩtui. Mũno mũno aini aingĩ ala maamanyĩkana mesĩkĩe ma Kĩtui. Ĩ, andũ ĩmangũlĩtye. Andũ aingĩ monaa ta nĩ wa mũtitũ wa Ndoo. Kũvikĩĩa ĩvinda ĩla namaeleisye nĩ wa mũtitũ wa Ndei. Wĩ wa Makueni. Nĩ wa Makueni. Lakini nao, kĩndũ kĩla kĩthũku ũtonya kwĩka nĩ kwĩthĩwa wĩ wa Kĩtui, wa Masakũ, wa Makueni, na ũyĩema kũelewa. Ũikwatya Kĩkamba kya kwenyu kĩ kyoka, ũyĩema ũkwatya kya kũla kũngĩ. Nũndũ kwĩthĩwa ndeto imwe kũu ite mũuo matũnĩ ma andũ. Na vandũ vangĩ, yes. So, nĩnĩthukĩĩasya, na kĩngĩ, ndyambĩĩa ministry, ministry yakwa nĩyaĩe mĩi mũno ngalĩko sya Kĩtui. Wow. Ndyambĩĩa. Oh. Wow, wow, wow. Kĩlungu kĩtawa Ũtaĩo Top 20, wĩ nakwa Faith Nzilani. Na yu nĩenda tũkakwate wathi wa Wilberforce Musyoka ũla wĩtawa Kunĩka Mũnuka. Ũkethĩwa ũyenda ũkwata mbathi isu ta Skiza Tune, vu kĩoonĩ ve na namba yĩ vau. Ngũia ũkũne namba ĩsu na yĩ na Skiza mbingĩ vyũ, yaani yĩ na mbathi syonthe ila syonthe wendete sya Wilberforce. Na waĩa wathi, ũivinyĩĩa 11. Eka tũkakwate wathi ũsu wake wa Kunĩka Mũnuka nĩ kenda tũkatiane nake. Kĩmbithi nĩ mũsikalĩ wa ndoto. Producer Hilary Makete. Naseng'a mũno, nĩkĩ Ngai wambie nthĩ kulumene? Kaũvuvu kaseng'a mũno, nĩkĩ Ngai wambie nthĩ kulumene? Ũtanamba ũsilĩla Ngai mawĩsĩlonĩ, ĩthiane no itho kulumene. Ũtanamba ũsilĩla Ngai mawĩsĩlonĩ, ĩthiane no itho kulumene. Samusoni wa mbee aĩ vinya mwingĩ, aminie nthũ nũkambue ng'oi. Samusoni wa mbee aĩ vinya mwingĩ, aminie nthũ nũkambue ng'oi. Mbingĩlo sya andũ akakua na ituo, mbingĩlo sya andũ akakua na ituo. Samusoni wa mbee. E maũnĩ ma Ndelila, akaumbũla wumo wa vinya wake. E maũnĩ ma Ndelila, akaumbũla wumo wa vinya wake. Kunĩka mũnuka, kunĩka mũnuka, kunĩka mũnuka, kunĩka mũnuka, kwĩna asyĩmi ma ndoto. Kunĩka mũnuka, kwĩna asyĩmi ma ndoto. Kunĩka mũnuka, wameie nũkwaka maũsingĩsĩa wa mũtwae. Kunĩka mũnuka, mwendwa. Manenge ũkũsĩ ndĩ mavithevithe ndoto. Kunĩka mũnuka. Sesea, sesea, sesea ndoto. Kwĩna asyĩmi ma ndoto. Elote ndalivoti ya vala kana kai. Elote ndalivoti ya vala kana kai. Akwate mwana mine kala kana. Akwate mwana mine kala kana. Elote ti wa kĩthaithonĩ. Enda kwona kana kenda kamine. Elote ti wa kĩthaithonĩ. Enda kwona kana kenda kamine. Kunĩka mũnuka, eh. Kunĩka mũnuka, kwĩna asyĩmi ma ndoto. Kunĩka mũnuka. Sesea ndoto mwendwa ũtwawe. Kunĩka mũnuka. Ta meli ya ndeto ngoni. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka, mwendwa. Kunĩka mũnuka. Wamonese mũchumba matalingalinga. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka. Wameye wĩvingũa nduka mavimbita. Kunĩka mũnuka. Kwĩna asyĩmi ma ndoto. Kunĩka mũnuka. Ndoto mwendwa nĩ yĩkitawa yalĩkya Yosevu yĩimanĩ. Wona waota, kunĩka mũnuka. Ndoto mwendwa nĩ yĩkitawa yalĩkya Yosevu yĩimanĩ. Wona waota, kunĩka mũnuka. Kwĩna asyĩmi ma ndoto. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka, mwendwa. Kunĩka mũnuka. Kĩla mũoti asese ndoto. Kunĩka mũnuka. Kunĩka mũnuka, mwendwa. Kunĩka mũnuka. Ndũkalike ta Yosevu.